Cukup seperti ini ya teman-teman. Ayamnya sekarang kita matikan apinya, kita angkat dulu ayamnya lalu kita sisihkan. Ini ayamnya kita dinginkan, nanti lalu kita goreng. Dan ini untuk air kaldunya jangan dibuang ya. Jadi ini juga sebagai penyedap alami, sebagai kaldu alami untuk sop atau soto ya. Sekarang kita siapkan untuk bumbu koyanya. Di sini saya ada 1 mangkok kurang lebih kerupuk udang dan ada 5 sendok makan bawang putih. Ini mau saya blender dulu.